et s'en retourne en souvenir tranquille vers votre humilité, vieille petite ville. Ville de mon passé, ville élégiaque, si dolente les soirs de Noël et de Pâques. Ville au nom si doux, où de nardes, malines, pieuses, qui priaient comme des ursulines, en rythmant des avés sur les carillons tristes. Oh, ville de couvent, ville de catéchiste, avec la sainte odeur des encens et des cires, ville s'assoupissant, si doucement martyr, de n'avoir pas été suffisamment aimé, qui, dégageant le gris mourant de leur fumée, comme une plainte d'âme exténuée et vierge, agonise dans le brouillard qui les submerge. Ensommeillement doux de mes villes natales, que, le soir, je retrouve en démarche mentale. Mais, le long des vieux quais, au Montréal, où tu erres, hélas, tu reconnais des maisons mortuaires que dénonce jusqu'à l'obit parmi la brume, ce cérémonial d'une antique coutume, un nœud de crêpe noire qui flotte sur les portes. On dirait des oiseaux cloués, des ailes mortes. Puis, sur les volets clos, une grande lanterne pend, de qui la lueur si grelottante et terne brille en forme de cœur dans la prison du verre. C'est comme de la vie encore qui persévère, et l'on croirait que l'âme ancienne est là qui pleure et guette pour rentrer un peu dans sa demeure.